Shalom nya dalam Kristus baka ke sehari tu aku berasai gaga ati ngemai jaku Tuhan ngagai kita semua. Terima kasih ngagai viewer, subscriber enggau sida iya ke udah like video tu. Aku meri besai terima kasih Tuhan merekat kita laban nya meh ti kedeka Tuhan ngambi kitai nemu jaku Tuhan uhh jaku tangkan iya sereta juluk ati iya ngagai semua kitai laban semua kitai tu dikangau ke magang dikangau ke Tuhan magang nya meh nama kebuah Tuhan mati ke kitai mensia. Menyadi dalam Kristus awak ke baka ke sehari tu uhh aku ka berandau pasal nangi ka Allah Taala. Nangi ka Allah Taala tu ukai baka kitai nangi ke mensia. Ukai baka kitai nangi ke orang bukai. Ukai baka kitai takut ngagai orang nya lalu kitai nangi ngagai orang nya. Enda. Kitai nangi ke Tuhan tu iya nya kitai nangi ke pencipta kitai. Orang ke ngaga tubuh kitai tu. Orang ke ngidupka kitai tu meri Roh Kudus iya dikesuhka ngena seput iya tama dalam nuan enggau aku. Nyadi orang tu ukai sebarang orang. Tua ngangau ke Allah Taala, tua ngangau ke Jesus, tua ngangau ke Roh Kudus. Amen. Nyadi kitai mesti ka nangi ka Allah Taala bisi kebuah iya menyadi dalam Kristus. Amen. Laban kitai nemu lebuh tua nemu isi ati Tuhan, lebuh tua nemu pengawa ti kedeka Tuhan, lebuh tua nemu runding enggau semua utai keka iya di dunya baka di serega, utai keka iya empu baru nuan enggau aku nemu sapa Allah Taala tu sebenar iya amat. Amen. Baru kitai tu nemu takut ke iya. Enti enda pia, kitai enda takut ke iya lebuh kitai enda nemu iya. Bah bekeni deh ari jako iya ba Bup Kudus. Kitai nemu dia nama tekeka iya. Kitai nemu juluk ati iya baka ku madah tadi semua ba dia magang. Menyadi dalam Kristus tang Aku ulih meratika orang ke diatu iya ke remaja tauka semua orang ka begiga ke Tuhan nya tadi semina ka duduk ngangat ke bangku aja. Semina ninga lebuh pemimpin tauka pastor tauka leader kini au bejaku ngagai orang semua bala jemaat dia. Pasal firman Tuhan semina ninga baka nya aja. Udah nya lagi pansut ari church alu pansut. Udah pansut ari church alu ngaga pengawa ti enda betul. Nyadi pengawa tu enda nangi ke Allah Taala. Laban jako ke disebut sida nya tadi enda tertanam ba dalam ati iya. Amen. Jako Tuhan nya tadi benih mesti ka ditanam ba ati nuan enggau aku. lalu mesti ka bertumbuh. Nama kebuah enda nyalah ke baka aku bisi leka iya, nuan bisi tanah iya tauka nuan bisi ai iya. Ok, leka iya nya jaku Tuhan disimpan ke ba tanah, nuan bisi tanah, aku bisi ai. Nyadi tua mesti ka betulak ansu bekerjasama tua ngena ai ngena ai aku enggau ngena tanah nuan ngambi iya idup. Nyadi sapa ke ngidup iya? Iya ke ngidup ke nya Allah Taala. Nyadi nuan enggau aku semina alat iya aja. Nyadi nama utai ku aku tu tadi iya nya kitai enda tau nak nangi ke Allah Taala. Iya bempu semua utai. Iya bempu nuan enggau aku. Iya udah mati ke nuan enggau aku. Iya udah nyalip ke diri empu iya ketegal nuan enggau aku. Enti kitai meretika ba Isaiah 53 ayat 3 tauka siti chapter nya. Ayat 3 sampai 5 kini au ketegal nuan enggau aku menyadi dalam Kristus. Ukum ti patut diempu nuan udah diengkah ba Allah Taala, udah engkah ba Jesus. Nyadi tu kitai mesti ka nemu Nama kebuah Jesus tu tadi mati ke nuan enggau aku? Taja nuan enda nemu, taja nuan enda nerima iya dulu, tang iya milih nuan. Bukti iya nama? Iya mati ke nuan ba kayu salib. Nyadi. Tu nanda kia kitai tu endang amat bedosa laban mensia bedosa laban enda ngelala Tuhan. Enti kitai meratika ba Hosea bab empat ayat enam, Anembiak aku deka dirusak laban sida enda pedulika aku. Kita ke imam enda pedulika aku lalu udah nulak ajar aku. Nya alai aku nulak kita lalu enggai ngaku bala anak kita nyadika imam aku. Nyadi jaku ditu nyemetak amat ketegal nuan enggai ninga jaku aku. Nuan deka dirusak. Nama kebuah? Di luar jaku Tuhan, reti nya di luar pengeka Tuhan, di luar juluk ati Tuhan, semua nya enggi Sitan. Di luar firman Tuhan, semua nya enggi Sitan. Enda ibuh kitai madah ke nya. Runding nuan enggau runding Tuhan enti enda sama reti nya nuan enggau aku ngelaban Tuhan. Ba runding dia aja kitai ulih mereti ke iya. Laban semua proses semua datai ari ati lalu diproses ba runding dia kitai nemu bekeni gaya utai nya. Amen. Nyadi, mensia ngereja pengawa jai nya enda nyalah baka ke ngeregang ke Jesus baru ba kayu salib. Amen. Kitai enda nyalah baka ke ngeregang iya baru menyadi dalam Kristus. Tu meh nama utai ku aku. Laban kitai enda ngelala iya. Enti tua enda ngelala iya, tentu tua enda takut ke iya. Betul enda? Baka kaban belayan kitai sama enggau kitai kereja supervisor, manager oh nyin mangah nyin mangah nyin nyin manager kitai nyin mangah nyin ku kitai. Tentu kitai bebasa sereta takut nepia iya tang nama agi ti baka Allah Taala kitai ti ngaga kitai meri seput meri berekat ngagai kitai. Kitai patut takut ke iya, ukai takut ke mensia. Nya alai kitai enda tau suam-suam kuku. Amen. Enda tau suam-suam kuku lebuh ngerejaka pengawa Tuhan. Ukai semina Tuhan nangi ke Allah Taala aja. Enti Tuhan meratika ba Pemandang bab tiga ayat 16, nya alai laban nuan semina nyilu kuku aja, enda angat enda chelap, Aku deka nyemurka nuan ari nyawa aku. Menyadi dalam Kristus, orang orang ti suam-suam kuku sigi enda diguna Tuhan. Nama ku Tuhan? Dilua, disemurka baru. Nama reti nya? Ngai nerima. Amen. Tuhan meri 100% tang nuan meri 98, 99. Jesus enda beguna ke nya. Aku ka orang amat-amat surrender nyerah diri. Meri 100% ngagai aku. Nya baru aku ngereja ke pengawa aku ba sida iya. Mensia enda takut sereta nangi ke Tuhan. Ti kitai mereti ke ba jaku dalam bab satu ayat tujuh. Nangi ke Tuhan nya pan penemu. Orang ke beli ngelese ke penemu dalam lalu enggai belajar. Enggai belajar. Orang ke beli nya inya ngelaban Tuhan. Enda nemu utai. Nyebut tai sengapa, nyebut tai uhh enda temu tuju deh. Jaku ti kasar, jaku ti renjan, jaku ti tajam, ti nyungkak pemangah nuan, ti ngasuh nuan baka sida iya, ti ngerachun runding enggau ati nuan, ti ulih mempengaruhi sikap nuan. Tu bahaya orang mesti tu. Nyadi kena kitai ngelaban orang mesti nya bisi chara iya magang. Nya alai kitai mesti ka dipenuhi enggau jaku Tuhan. Nyadi kitai anang takut ke pengawa sitan tang takut ke meh tang takut ke meh Jesus ti Tuhan kitai. Amen. Anang takut ke orang bukai tang takut ke meh Jesus ti Tuhan kitai. Menyadi dalam Kristus. Enti tu mereti ke bab bab 10, Matthew bab 10, 26 sampai 31, Matthew bab 10 ayat 26 sampai 31. Ko iya dia, nya alai anang takut ke sida laban nadai utai ti ditudung enda dikebakka tauka dilalaika lalu enda ditemu. Utai ti dipadahka aku ngagai kita dalam petang enda tau enda ditusui kita lebuh siang hari. Lalu utai ti dipelalaika aku ngagai kita, enda tau enda disada kita ari puchuk perabung. Anang takutka sida ke munuh tubuh, tang enda ulih munuh semengat. Tang kita patut nangika Allah Taala ti ulih ngerusak tubuh enggau semengat kita di neraka. Ukai enda rega burung pipit ke semina satu sen aja. Taja pen pia nadai siko sida deka labuh ke tanah. Enti apai kita enda ngemendarka nya, indah semua lambar buk ba pala kita deh udah diitung magang. Nya alai anang takut, kita berega agi ari burung pipit. Matthew bab sepuluh ayat 26 sampai 31. Nuan enggau aku lebih agi berega ari burung pipit. Nuan enggau aku neladan gamal Tuhan. Kitai ditempa neladan gamal Tuhan. Amen. Ingat menyadi dalam Kristus lebuh tua tumbang, tua mesti ka ngingatka pengawa Tuhan ti udah digaga iya ba pengidup tua. Nya aku berani madah tiap iko orang dikangau mesti ka diteku Roh Kudus dulu. Ukai tu atas ngapa alu madah ke pasal jaku Tuhan. Amen. Ukai dipaksa tang ditegu Roh Kudus dulu. Keinginan nuan ka ngiga Tuhan, ka ngereja ke pengawa Tuhan enggau pengabis ati ari ni? Ari Roh Kudus. Roh Kudus ti meri keinginan begiga ke Tuhan. Roh Kudus ti meri keinginan begiga ke Jesus, Tuhan, Roh Kudus, jaku iya, semaya iya. Amen. Semua iya mesti ka nengah Roh Kudus magang menyadi dalam Kristus. Roh Kudus tu enda nyalah baka kunchi iya. Amen. Kunchi iya. Iya madah utai ti betul ari Tuhan kitai. Iya datai ari Tuhan. Iya nemu semua utai nama utai ke ka Tuhan kitai. Nyadi kitai mesti ka nitihka Roh Kudus. Amen. Nyadi kitai enda tau enda nangika Tuhan kitai anang takut ke orang ti ulih munuh tubuh udah nya iya tekapa-kapa nangkat nya aja. Tang takut ke meh orang ulih munuh tubuh enggau orang ulih munuh semengat. Amen. Ulih ngerusak kedua-dua nya sekali. Nyadi, lumur satu, anang takut ke pengawa ti digaga sitan. Amen. Tiap kali aku berandau pasal firman Tuhan, biasa iya aku berandau enggau meri nama nya perbezaan iya. Au, kitai mesti nemu nya. Selalu aku memperbandingka iya enggau pengawa sitan ngambi kitai nemu au. Laban idup tu iya nya peperangan. Peperangan. Ukai semina tuai idup Tuhan aku ka berkat, Tuhan aku ka duit, Tuhan aku ka makai, Tuhan deka meri nuan. Tang Pengudah nuan bulih semua utai nya, gaji nuan belipat ribu, sepuluh, 15 ribu, 20 lebih, 20 lebih ribu. Nama utai dikaga nuan ke Tuhan sebagai tindak balas tauka pembalas budi? Betul, nadai siko orang ulih membalas budi Tuhan. Tang Tuhan nemu, tang ari ati tua baka kitai ke bepuasa. Tuhan nemu limit nuan, tang kitai ngena ngena mandang ke diri empu baka aku tusah ati ku Tuhan. Aku sehari tu bepuasa. Aku enda makai ase. Aku semina makai utai bukai aja. Tuhan nemu. Lebuh nuan kena gastrik Tuhan nemu. Nuan nentu ulih bepuasa tang nuan ni nangkat ulih iya Tuhan nemu. Ambi ke banding. Nya alai kitai enda tau nangika sida ke munuh tubuh nya kitai mensia laban orang nya udah di pengaruh sitan ari runding enggau ati sida iya. Anang takut ke pengawa ti digaga sitan. Penakut nya sebenar iya amat datai ari sitan. Barang sapa di dalam Tuhan Jesus nadai penakut tang penakut nya datai ari sitan. Penakut ti diberi Tuhan ngagai nuan enda enda sebaka enggau penakut ti diberi Sitan ngagai nuan. Kitai takut ngagai Tuhan. Tang kitai enda takut ngagai Sitan. Nama kebuah? Laban penemu Tuhan bisi ba tua. Tua nemu bekeni gaya utai nya siluk biluk iya. Tua nemu bekeni ka ngereja ke sitan sereta strategi iya, rancangan sitan, sumpahan sitan, pengaruh ti diberi sitan. Amen. Video sebedau tu aku udah bisi madah. Nyadi nuan enda tau enda nangi ke Tuhan, awak ke Tuhan ngelaban munsuh nuan sapa nadai orang bukai. Sitan. Amen. Sitan. Nya alai, dalam Tuhan nadai penakut, laban pengasih Tuhan udah ngalahka penakut enggau semua utai ti pansut ari Sitan. Laban Sitan, tua ngelaban Sitan ngena pengasih, tua tetap menang. Nama kebuah? Nya utai ti keka Tuhan. Nyadi enti baka nya baka ni deh, Sitan nadai pengasih. Au, iya meri nuan pengaruh enda nemu mabuk. Iya meri nuan taring babi, iya meri nuan kebar, iya meri nuan besi kuning semua utai tu semina ka ngasuh nuan dipengaruh iya aja. Semina ka ngasuh nuan lari ari kangau Tuhan. Amen. Baka Yunus dikangau Tuhan lari ke tempat bukai. Ditelan ikan nama penyadi. Nyu minta ampun baru diluak ke ikan nya baru iya. Agi ngan kitai laban kitai dikangau tang kitai lari ari kangau kitai. Menyadi dalam Kristus, dalam Kristian betul tu nangi ke Tuhan. Dalam Kristian nadai nasib. Amen. Nadai nasib. Nasib nadai nasib. Oh kebetulan nadai kebetulan. Nasib amat aku enda ngelantak iya tadi. Nadai nasib. Nasib amat enda tinggang nya enti pia mati iya tadi. Nadai nasib. Umur tua udah betulis ba jari Tuhan. Kenya Tuhan merening tua. Chukup masa aku ngambi nuan. Dalam 120 taun nama utai gaga nuan ke Tuhan. Laban Tuhan dah nyelamatka nuan. Sebedau nuan nemu tauka pengudah nuan nemu nama patut digaga nuan, nama nuan ka nitihka Tuhan tauka membalas budi Tuhan. Nitihka Tuhan nyerah diri nyadika nama agi ingat kitai sebedau Tuhan nya tadi iya ngereja ke pengawa iya sebedau ngereja pengawa iya iya ngangau orang ke penjala ikan. Nyadi nama penjala manusia. Kitai tu penjala manusia. Menyadi dalam Kristus. Limpang mimit. Tiap Kristian mesti ka menjala manusia. Ukai tua datai ke gereja, tua duduk, tua mereti ke nama utai dikepadah ke nyit. Betul. Ku aku tu dalam agi au. Tua ninga jako iya, tua nyimpan dalam ati. Lalu tua mesti ka ngereja pengawa nya. Nya alai, lebuh nuan nerima pengawa nya, nuan nerima jako Tuhan, udah tentu Tuhan ngasuh nuan menchala mensia. Aku datai, ku Tuhan madah, laban aku deka ngubat orang ke sakit. Nuan enggau aku diatu sakit. Amen. Sakit nuan enggau aku diatu. Nya alai, tua mesti ka nangi ke Tuhan. Tua sakit ketegal dosa tua, tang utai nya udah di tuchi Tuhan ngena darah iya empu 2000 taun ti dulu. Amen. Nyadi, tua mesti ka beramat-amat. Okey, anang suam-suam kuku. Nyadi awak ke tu nyadi ke jaku lalau ngagai kita semua. Amen. Anang merening aku tang perening ke jaku Tuhan. Iya ke disebut aku tu tadi. Matius 28 ayat 18 sampai 20. Jesus mansang ngagai sida lalu bejaku, Semua kuasa di serega enggau di dunya udah diberi magang ngagai aku. Nya alai, bejalai kita ngagai semua bansa lalu gaga sida nyadi anak murid aku. Maptisa sida dalam nama Apai, Anak enggau Roh Kudus, lalu ajar sida ngasika semua pesan ti udah diberi aku ngagai kita. Lalu ingat, aku deka seruran enggau kita nyentuk ngagai pengujung dunya. Aku seruran begulai enggau kita nyentuk ke pengujung dunya. Reti nya meruan belama-lama iya. Amen. Tuhan meruan belama-lama iya. Iya nitihka kitai. Nama kebuah aku meruan enggau kita belama-lama iya? Sapa ba dalam nuan? Roh Kudus. Nuan tu sapa? Nuan tu rumah Roh Kudus. Ka Tuhan meda rumah Roh Kudus nya nama nya dikemelek ke, didanu ke, ngereja pengawa jai, butang, bula. Ka Tuhan enggai. Enti tua bebalas ka enggai. Nama kebuah? Dek rumah Tuhan, aku rumah Tuhan. Dalam nuan bisi Roh Kudus, dalam aku bisi Roh Kudus. Nya meh Tuhan madah, Aku deka ngakim kita. Ba Ibrani bab sepuluh ayat 30 enggau Amsar bab 20 ayat 22. Aku ti ngakim kita, aku ti ngukum kita. Kenya iya. Laban nadai siko orang ulih ngemula ke Tuhan. Iya nemu semua utai sebedau nuan berunding, iya udah merati ke gaya nuan bekeni au. Aku ukai nya maku madah. Mayuh kitai ka belalai-lalai. Ka belalai-lalai-lalai-lalai ngereja ke pengawa jai ba dalam kegelapan. Nyamai seronok tang nuan ngai enda ngetatka ukum ti diberi Tuhan. Ingat, iya nyamai, iya tetap dosa. Iya enda nyamai, iya tetap dosa. Dosa tetap dosa, dosa tetap diukum. Pengerja dosa tetap diukum. Kudus tetap kudus, kudus tetap meruan belama iya, kudus tetap diberi enggau utai ti meruan belama iya. Mereti kitai menyadi dalam Kristus, Nyadi nemu dua, nangi ke Tuhan siko aja. Ti kitai mereti ke ba Pemungkal 22. Pemungkal 22 ayat semilan sampai 12. Lebuh seduai iya datai ba endur ti udah dipadahka Allah Taala ngagai Abraham, Abraham lalu ngaga siti alta, lalu nugungka kayu api ba alta nya. Iya lalu nanchang anak iya Isak, lalu ngengkahka iya ba atas tugung kayu nya. Udah nya Abraham lalu ngambi duku deka ngelar anak iya. Tang malaikat Tuhan ngangauka iya ari serega. Ku iya, Abraham, Abraham, Abraham! Lalu nyaut, Tu aku, anang ngemediska anembiak nya, tauka ngereja sebarang utai ngagai iya. Ku melikat nya bejaku, Laban diatu aku nemu nuan amat nangika Allah Taala, laban nuan endang sayauka anak tunggal nuan, laban nuan enda sayauka anak tunggal nuan tang nyerahka iya ngagai Allah Taala. Ti kitai mereti tu manah-manah menyadi dalam Kristus jaku Tuhan tu. Sebedau kitai bulih berkat ti meruan belama iya menyadi dalam Kristus. Nuan enggau aku mesti ka ditest dulu, diuji dulu. Iman nuan mesti ka diuji dulu. Tiap orang beriman ngagai Tuhan, orang ti percaya, semua iya mesti ka uji dulu sebedau nuan nerima berkat. Mah orang ke belanda mesti ka belanda dulu, iya menang baru bulih prais. Nya alai kitai mereti ka Abraham tu tadi ba Pemungkal ayat 22 Pemungkal bab 22 ayat 9 sampai 22. Amen. Abraham ngemai anak iya Isaac. Amen. Laban Tuhan ngasuh Abraham munuh anak iya empu lalu nyadika piring. Tang maya nya Abraham enda kakang ati. Iya lalu ngerejaka pengawa Tuhan. Lalu anak iya Isaac nya nanya, Dini anak domba? Tang nama ku apai iya, Tuhan empu meri. Nyadi kitai nemu lebuh maya ka ka munuh nya deh, dia malaikat nya pun bejaku, anang ngemedis ke iya anang nama anang semua. Nama utai ku Tuhan ditu iya ke bendar amat iya nya nuan enda tau enda taluk ngagai Tuhan. Nuan enda tau enda nemu juluk ati Tuhan. Nuan enda tau enda tegap dalam pengarap laban pengudah nuan uhh lulus tauka pas ari semua ujian enda nyalah baka ke siti proses dalam pengidup nuan deka diberi nama ti baru nuan deka diberi tubuh ti baru enggau nuan deka diberi pengidup ti meruan belama iya dalam Tuhan kitai. Nya alai Abraham taluk sereta nangika Tuhan dalam semua utai. Nya alai Abraham tu dikumbai apai segala bansa. Pemayuh orang tauka diimpun Abraham tu tadi nyalah baka bintang, enda nyalah baka pemayuh baka pasir, pemayuh baka bintang. Chukup mayuh. Kitai ngambi umpama iya aja. Chukup mayuh. Amen. Nyadi baka nya meh berekat Abraham ti diberi Tuhan ngagai iya. Lalu Tuhan pan merekatka Abraham enggau semua utai ti enda telintas ba fikiran iya. Laban runding kitai tu limit eh. Nya alai Tuhan nyediaka kitai semua utai lebih agi ari nama utai dikerunding kitai. Nyadi ditu kita ulih meratika Tuhan tu endang sigi nama nya patut dipebasa, patut dikenangika kitai. Amen. Laban iya ulih munuh, iya mega ulih ngidup. Nya kuasa iya. Nyadi kitai enda ulih ngaga nama-nama lebuh iya bejaku laban iya nemu semua utai. Tua enda ulih besilat baka nuan ka ngemulaka aku, enda ulih. Tang Tuhan nemu nama utai ba dalam ati nuan. Laban Roh Kudus udah ba dalam ati nuan ti uh, meratika ati nuan ti uh, meresa ati nuan ti paling dalam. Laban nuan ngau aku empu pan nak nemu nama utai utai paling dalam ba dalam ati tua. Semina Roh Kudus ja nemu. Menyadi dalam Kristus, nombor tiga, jaku Tuhan ti pengelepas kitai. Ba bup John bab 8 ayat 31 sampai 32. Jesus madah, Jesus lalu madah ngagai orang Judah ke udah arapka iya, Enti kita bepegai ba jaku aku, kita amat murid aku, lalu kita deka nemu pemendar, lalu pemendar deka ngelepaska kita. Jaku Tuhan nya pemendar. Nama kebuah? Laban jaku Tuhan nya Tuhan empu. Amen. Jaku Tuhan nya pemendar. Nama kebuah laban jaku Tuhan nya Tuhan empu. Enti kitai meratika ba John bab satu ayat satu, ba pun iya kelia jaku endang udah bisi, jaku nya enggau Allah Taala lalu jaku nya endang Allah Taala. Nyadi firman nya endang sigi Allah Taala menyadi dalam Kristus. Lebuh nuan ingat ke jaku nya reti iya nuan ngingat ke Jesus lebuh nuan nyimpan jaku nya ba pengidup nuan, tating ke jaku nya ba rekung nuan, Tanchang ba pinggang nuan, nuan deka dijaga iya. Reti nya nama? Enti jaku nya tadi Tuhan tadi reti nya Tuhan empu ti nyaga nuan. Amen. Kitai mesti ka nemu nya. Nyadi ba pengujung iya menyadi dalam Kristus, aram meh kitai sama nangika Tuhan siku aja. Ukai semina nangika apai indai, ukai semina nangika orang bukai, laban tu mesti ka nyadi terang ba dalam dunia tu. Amen. Nyadi garam ba dalam dunia tu. Tua mesti ka selalu masin au. Ngambi tua tu tadi ulih ngawa orang bukai menjala mensia. Selalu ke ingat ke misi nya tadi menjala manusia. Nyadi Tuhan meh pengelepas kitai ari jako iya empu. Baka nuan mesti ka kudus laban aku kudus. Bekeni laban aku udah madah ke nuan. Nuan kudus nyadi ari nya nuan kudus. Amen. Semua utai pemeri Tuhan magang-magang. Nya alai enti tuan nemu siluk biluk bekeni gaya Tuhan, tua tetap takut. Nya malai jaku Tuhan madah, Takutlah akan Tuhan, halaulah iblis. Sapa menghalau iblis? Tuhan ngena nuan menghalau iblis. Nama kebuah? Laban iblis ngelala nuan nang sigi ngi Tuhan. Udah nyerah 100% pengidup nuan ngagai Tuhan kitai. Ngau kitai enda tau enda anang kakang ati. Enda tau enda, enda tau kakang ati. Anang sekali-kali kakang ati lebuh kitai ngerejaka pengawa Tuhan enggai kitai diukum Tuhan. Anang kitai tu muchau-muchau ngerejaka pengawa Tuhan nya dalam Kristus. Anang tu mutap-mutap ngapa enggai ke tua kena danu Tuhan. Amen. Danu Tuhan enda baka danu bala apai indai kitai laban anang sigi orang berkuasa tua mesti ka hormat ngagai iya. Amen. Anang bepanggai ba posisi tua dalam Tuhan. Ba siti cherita organisasi, ba siti cherita ba dalam church, oh nuan tu tu, nuan tu nya, nuan tu tu. Tang penting agi nuan ngemaruh ke diri empu ba Tuhan kitai. Amen. Nyadi pengawa nyerah diri tu endang sigi amat reti nya tu surrender baka aku madah tadi. Kereja ke pengawa Tuhan enggau gaga ati laban nuan deka nerima upah iya. Nadai pengerugi kita ngereja ke pengawa Tuhan. Takut ke Tuhan, nangi ke Tuhan sama reti. Tang kitai mesti ka nemu bekeni gaya silu bilu iya. Nyadi baka ku madah ditu tadi nemu satu nya tadi tu mesti ka anang takut ke pengawa ti digaga sitan, nemu dua nangi ke Tuhan siko aja, nemu tiga jaku Tuhan ti pengelepas kitai. Nyadi sharing ku baka ke sehari tu lebih ngagai jaku lalau kitai au jaku nama nya jaku tangkan aku ngagai kita lalu nya meh jaku Tuhan ti nangkan kita baka ke diatu. Menyadi dalam Kristus anang kitai susum kuku selalu aku nyebut munyi nya anang kakang ati kita au. Enti ka meda miracle tauka mukjizat terjadi anang kakang ati laban enti nya utai keka Tuhan utai nya nang sigi amat nyadi. Baka nuan ngerai ke orang nuan muru antu utai nya nang sigi amat nyadi. Reti nya tadi ba runding nuan meh semua utai nya proses. Enti runding nuan udah alah tusah nuan ka ngereja ka pengawa Tuhan. Laban ari runding nya meh semua kitai mesti ka semua kitai mesti ka ditukar magang. Amen. Laban lebuh tu di dalam Tuhan semua utai betukar magang. Enda tau ngena utai ke lama. Menyadi dalam Kristus minta ampun laban ku merening kitu belama laban aku bisi ngena laptop ditu nyadi aku merening nya. Puji Tuhan baka aku selalu madah ne merening aku perening ke jaku Tuhan tadi iya nya pasal nangi ke Allah Taala. Enti nitih ke amat mayuh teka dipadah. Tang ngambi utai tu tadi iya nya nyadi padat au nyadi tepat senang diingat tang paling manah ngambi kitai muka bible kitai diri empu awak ke kitai nemu ni bagi ke betul ke enda utai disebut ku nya ti agi bisi utai agi ragu ragu semua nama kini kitai ulih komen au aaa aku ulih aku nguji aaa menjawab soalan soalan kitai. Nyadi nangka tu dulu terima kasih. Betemu baru kitai. Jesus endang Tuhan.